Dalam perburuan ini memang benar-benar dibutuhkan suatu keberanian. Nah, yang akan kita masukin belakang kita. Hutan. Rimba. Hutan belantara. Konon Nyaris. kabarnya di situ banyak batu bacan. Mungkin nanti bisa kita lihat betul apa enggaknya. Apakah dapat batunya, apakah dapat hewannya. Sikam kadu kuku hutan belantara. Nyipok batu. Demi sesuap, Sesuap demi sesuap batu. Pelayan terjal es. Nak bahan selamon kan? Udi wat goa nah, Guana bekas tambang emas, pas tambang emas. tambang emas. Kia haga ngena bacan si kelas nomor 1. Belum di san. Belum di. Kidang sikam sikam mak bani. Sebelum nih lubang ji sekitar 300 meter lebih. Lebih 100. Iya agak ku mapi api. Kidang oleh Nah, mak dijamin keselamatan ya. lubang sana, wat goa. Nah. Kia agak kuku mapi api. Sani aneh holon dia. Nah. Nji sebenarnya bacan sih ya. Bacan handa gelak nih. Bacan handa. Orang gelak bacan handa. Jadi gelaknya lebih dikenal akik. Akik handa. Akik handa. Akik sikam telu mangena. It's the motherfucking Eagle Double G.